an seo agus a rís tá chu leabhar le léamh fech an ceann Lúsaí. Gcónaí clasaíocht mar sólaí ach búta boborthaí is sa cheann seo. Feiceann míad cad a thar líon de. Talom. Luch sa rang. Luch sa rang na Máire Ní Ghallchobhair agus Peter Donnelly. Leabhar brac a dailchiig. Láháin thug Bean de Róiste Luch scoil. Is pata é siise, Larry is anam dó. Nach atá glóte sa Lúsaí. An Luch ógan sin. Agus na páistí go léir ag breanúar. Scríb Bean de Róiste dán an glór dubh. Larry Luch is pata é. Is maith leis cáis, ach ní maith leis té. Scríbigh an dán na cópléir sí leis an rang. As féach an Luch. Larry an Luch hús an sin. Tá an dán sin an lád ránach sa Lúsaí le cuimhe. Táimseach an marán féin a scríomh. Ní fada go raibh Lúsaí críochnathe. A bháis siise. Tá dán scríofa agam. Féachíonn sin. San dán scríofis stígantí. Ina cópléir. Lé Bean de Róiste dán Lúsaí don rang. Bean de Róiste ina teach. Tháinig Larry Luch isteach. Tá ocras orm a bheith an Luch dis sé Bean de Róiste bhacht. Ó féil. Tá sé tríos éirí mór nach bhfuil agus fíoch le mór a géire Scían géir agus geológ. Thosaigh na páistí go léir gáire an granúir go Joe sa Bean de Róiste. Maithú a Lúsaí. Tá sin am don scrúdú mata sa Bean de Róiste, ach ní raibh Lúsaí ag ar a scrúdú i dhéanamh. Beidh spraoi agam ar níis a sí lé féin. Doscail sí cás Larry agus chuir sí an Luch isteach ina póca. Feach tá sí tríos sé bhaint amach agus é chuisteach ina pócan sin. Oh dear, nead a cad a thorlaigh an seo. Go bhór a ddíoring sa Bean de Róiste de bhéig nuair chunig sin cás folamh. Tá Larry éilethe. Brannig sa Lúsaí. Tá cat sa clós agus tá rud éigen ina bhéal aige. Ag í breanúach an inniu ar an gat agus tá sé githe rud éigen. Ná habair go bhfuil Larry bocht ite ag an gat sa Bean de Róiste agus amach lé go dtí an chlós ar nós na gaotha. Bhreithnig sí isteach i méle chuit. Ní leann ach pís a ráin sí. Bhí na páistí go léir ag gáire nuair tháinig Bean de Róiste rais. Níor annach clás sa Lúsaí, tá Larry an seo i mo fóca agam. Scanraigh tú mé a Lúsaí sa Bean de Róiste. Agus féach an Larry tá sí go bra. A féach an scrúdú mata bhíle déanamhachu a 9 plus a 1, 3 plus a 6, agus 2 plus a 4. An féidir libh sé sin dhéanamh. Támal ina dhí sin chas Lúsaí leis an bríomhide sa fasáiste. Aber le Larry teach go dtí an oifig sin. Ach tá Larry ina cholle sa Lúsaí. Ina cholle san príomhide, ba cheart ó a bheith ag obair. Ní bhíonn Larry riamh ag obair sa Lúsaí. Ná a cad átálann seo. Chua an príomhide cail díreach go dtíon seom na ranga. Larry ó dochartaí, séise go feargach. An rah tosad a cholle. Ní rá sa Larry bocht agus fatí san dain air. Ó Lúsaí. Dúir tú go raibh Larry ina cholle san príomhide le Lúsaí. Cheap mé go raibh caint Larry an Luch a bhí tú sa Lúsaí. Ná tú ard bit Lúsaí sa Bean de Róiste. Bíonn si dé hir ag clasaíocht. Ní ceachta díobh ag breanú rá-hása le Lúsaí an sin, an bhfuil? Thug Bean de Róiste cáis de Larry
ag am lón. Ná túr éon bhí eile dó sí leis an rang. Ní ri Larry an cháis. Beidir nach maith leis cáis sa Lúsaí le caomheh. Beidir go fearr leis crispy. Chur sí crispy isteach sa chástó agus dimigh sí lé amach sa chlós. A fear Bean de Róiste an sin. Fecinn sí an rud atá siú le Lúsaí. Bhí Larry sínte an uairlár sa chás, gan cor as, nuair a tháinig Lúsaí agus caomheh árás ón glós. Tá na crispy ite aige sa Lúsaí ach meastú an bhfuil sé ceart go leor. Sé brenn ró-aerach an sin, Sínte amach gan boga. Fech sin ní súla Lúsaí an sin, agus de brenn isteach Larry bocht. Doscail Lúsaí an cás agus fucht sí sús Larry. Go Joe, sí de bhéag, tá sé marmh. Warig mé Larry, sí le Bean de Róiste. Thug mé crispy dó. Ní dul go bhfuil sí róthásta le féin den isis. Phléas Bean de Róiste amach an gáire. Níl sé marmh siise. Ní leann nach luch bhríige. Tá Larry an seo na fóca agam. Is sí Larry sig go bra. Agus ní bhain go bhfuil Bean de Róiste ag gáire fú ach tána páistí eile sa rang, ag gáire fú hí freisin. Thosaigh na páistí go léir ag gáire, ach nuair a Lúsaí gáire. Scanraigh tá mé an bháistas sí. Tháinig an príomhid isteach sa rang nuair a chuala sé an rirá. Dinis Bean de Róiste an scéal fad dó. Thosaigh an príomhid ag gáire. Is féidir le múnteoirí clasna emmert freisin a Lúsaí seisin. Ja, sin é. Caithfidh Lúsaí bheith cuairmach nach gá, réanas, súil an gur hachan na leabhar sin libh, agus tá mid snú, leabhar eile libh, díobh go luath, dach an seo, slán.